Райсомы хуыздӕр арфӕтӕ айсут мӕнӕ Берозты Алинӕ, эфиры равдыст «Сӕумӕрайсом». Уӕдӕ нӕ ном дӕр нӕхиуыл ӕмӕ уын арайсом балӕвар кӕндзыстӕм хорз ӕнкъарӕнтӕ, ӕххуыс та нын кӕндзысты нӕ студийы уазджытӕ. Цымӕ фыссӕджы дӕсныйад адӕймаг ӕрдзӕй рахӕссы ӕви сӕрмагонд ахуырадӕй фӕцалх вӕййы? Ацы сусӕгдзинад ӕнцонтӕй нӕ раргом кӕндзынӕ. Бӕлвырд иу сфӕлдыстадон куыст чи кӕны, уый фӕллойӕн адӕм аргъ куы нӕ кӕной, уӕд мынӕг кӕны. Уыцы хъуыдыимӕ ирон ӕвзаджы бон республикӕйы комитеты ӕххуысӕй журнал «Мах дуг»-ы сӕйраг редактор расидт ӕрыгон фысджыты конкурс. Абон у нӕ кадджын уазджытӕй иу Хетӕгкаты Оксанӕ. Дӕ райсом хорз, Оксанӕ. Кӕй райсом, уый хорзӕх. Зӕгъ-ма мын, Оксанӕ, ды та дӕ райсом куыд райдайыс, цавӕр хъуыдытӕй? Рӕсугъд хъуыдытӕй. Рӕсугъд. Райхъал вӕййын ӕмӕ фӕзӕгъын, о Хуыцау, стыр бузныг дыл, кӕй ныл сбон ис, ӕвзӕр хабӕрттӕ кӕй нӕ фехъуыстам, знон дӕр ӕмӕ абон дӕр нӕ бон афтӕ куыд ацӕуа, Хуыцау зӕгъӕд. Хуыцау зӕгъӕд ӕмӕ ӕвзӕр хабӕрттӕ куы нӕ хъусӕм. Хуыцау зӕгъӕд, ӕрмӕстдӕр хорз. Ӕмӕ цавӕр конкурс расидтыстут, ахӕм конкурстӕ Ирыстоны фылдӕр куыд уа? Ӕмӕ нӕ телеуынынадмӕ кӕстынӕй радзурӕм, цавӕр конкурс у йӕ мидис ӕмӕ чи дзы архайдзӕн, уый? Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бон фынддӕсӕм майы журнал «Мах дуг» расидт литературон преми. Мах дугыл сӕххӕст ӕрӕджы 85 азы. Ӕмӕ Йосы дӕргъвӕтин фӕндагыл ахӕм преми йӕ истори у фыццаг хатт. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый у ахсджиаг мадзал, цӕмӕй абон ирон нау чи фыссы, литературон куыст чи кӕны, йӕ хъуыдытӕ гӕххӕттыл чи баууӕнды иронау, йӕ мадӕлон ӕвзагыл, уыдонӕн фадат уа ӕмӕ сӕ сӕ уацмыстӕ равдисын, цӕмӕй сын адӕм аргъ скӕной ӕмӕ ма сӕм цӕмӕй цӕмӕй сӕ цыбӕл кӕнӕм дарддӕр хёсы куыст кӕнынмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый у ахсджиаг ацы мадзал. Расидтыстӕм ӕй, скодтам ӕй дунеон. Уымӕн ӕмӕ ирон адӕм канд Ирыстоны нӕ цӕрынц, фӕлӕ ма цӕрынц алы паддзахадты дӕр. Уым ис диаспоратӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнг ирон адӕм тынг курдиатджын сты ӕмӕ йӕ хъуыдытӕ куыд зӕгъын, афтӕмӕй иронау чи фыссы, уыдонӕн дӕр цӕмӕй фадат уа архайын. Оксан Мойер, куыд ӕмбарын, афтӕ Ирыстоны цӕудзӕн уыцы конкурс. Ӕнӕмӕнг. Ӕмӕ ӕппӕтдунеон ӕрцӕудзысты иннӕ бӕстӕтӕй дӕр ирон адӕм нӕ? Ӕви ӕрвитдзысты сӕ куыстытӕ, сӕ фыстытӕ? Электрон адресы ӕрвитдзысты сӕ уацмыстӕ. Ам сфидар кодтам сӕрмагонд къамис ӕмӕ сӕм уыдон ӕркӕсдзысты. Ома конкурсы хуызы равзардзысты уыцы куыстытӕй хуыздӕртӕ чи уыдонӕн фыццаг, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынат. Номинацитӕ нӕм ис фондз: проза, поэзи, публицистикӕ, драматурги ӕмӕ ма ӕндӕр ӕвзӕгтӕй ирон ӕвзагмӕ тӕлмац чи кӕны, уыдонӕн дӕр литературон тӕлмацты хайад. Ӕмӕ гъер цӕмӕ ӕрцыд ахӕм хъуыды, зӕгъӕм, цӕмӕй ӕппӕт дунеон уа? Мӕнмӕ гӕсгӕ зын уыдзӕн ахӕм куыстытӕн аргъ скӕнын, уый тыххӕй ма алыхуызон фысдзысты. Зӕгъӕм, Ирыстоны чи цӕры, уыдон Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. ӕвзаг хуыздӕр зонынц, мӕнмӕ гӕсгӕ. Арӕх афтӕ рауайы, мӕ бынтон афтӕ дӕр нӕ вӕййы, фӕлӕ... Уый дӕ ма фӕсайӕд. О, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ фылдӕр, фылдӕр хатт афтӕ уайдзӕн. Мӕ уыдонӕн хъуамӕ аргъ куыд кӕной сӕ куыстытӕн. Къамисы размӕ хуымӕтӕг хӕсӕвӕрд нӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ къамис йӕхӕдӕг дӕр нӕу хуымӕтӕг, уымӕн ӕмӕ дзы уыдзысты сӕ минӕвӕрттӕ къамисы уӕнгтӕ уыдзысты Цӕгат ӕмӕ Хуссарӕй дӕр, цӕмӕй ӕмӕ сӕм ӕмхуызон ӕркӕсдзысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕцыдӕр куыстытӕм ӕндӕр цӕстӕй акӕсын хъӕудзӕнис, нӕ, дӕхи загъдау, фӕсарӕнты чи Фӕлмӕндӕр цӕры, цӕстӕй афтӕ зӕгъын. Фӕлӕ уыдонӕн дӕр уый уыдзӕнис тырнындзинады хорз дарддӕр. Ӕмӕ ма уымӕй уӕлдай, зӕгъӕм, ӕрмӕст фыццаг, дыккаг, ӕртыккаг бынӕттӕ нӕ, фӕлӕ ма дзы, ӕвӕццӕгӕн, къамис нӕ хъуыды афтӕ у. Сӕ цӕст куы ӕрвӕрой, уыдонӕн дӕр цыдӕр номинацитӕ схорзӕхджын кӕндзыстӕм, ис нӕм преми ӕхцайы фӕрӕзтӕй, дипломтӕ ӕмӕ ма фендзыстӕм. Ӕмӕ гъер ацы куысты афтӕ зӕгъӕм, сымахӕй расидтыстут Мах дуг журнал, нӕ? Уый чи уӕ разы чи рлӕууыд, чи уын баххуыс кодта? Комитет Цӕгат Ирыстоны мыхуыры ӕмӕ дзыллон коммуникациты фӕрӕзты комитет. Ӕмӕ иумӕйаг куыст рауайдзӕн, ай? Уый уыдзӕни нӕ иумӕйаг куыст, иумӕ йыл архайдзыстӕм. Бӕлвырддӕр информаци базонӕн ис журнал Мах дуджы сайты ӕмӕ комитеты фарсыл дӕр. Ӕмӕ гъер зӕгъӕм, Ӕз Берозты Алинӕ никуы фыстон, фӕлӕ мӕнӕ афтӕ ӕнӕнхъӕлӕджы райгуырди мӕ райдыдтон ӕз дӕр фыссын. Ӕмбарын ӕй, афтӕ хорз нӕ фысдзынӕн, фӕлӕ куыд дӕм кӕсы, мӕнӕн мӕ бон у бацӕуын мӕ раттын мӕ куыст ӕмӕ цӕмӕй Ӕнӕмӕнг. Хъуамӕ бакӕнон, нӕ? Уый нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн дзурын. Ӕз мӕмӕ гӕсгӕ ницы ныффысдзынӕн, фӕлӕ кӕд искӕй фӕнд, искӕмӕ ис курдиат уыд, ӕнӕмӕнг хъуамӕ ӕрбацӕуой, нӕ? Дӕ куыстытӕм дӕр ныр ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Фӕлӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, куыд загътон раздӕр дӕр, афтӕ уӕ хорзӕхӕй, иронау чи фыссы ӕмӕ уыцы Хуыцауӕй лӕвӕрд курдиатӕй хайджын чи у, уыдонӕй курӕг дӕн, цӕмӕй сӕ курдиӕттӕ ӕрбадӕттой ӕмӕ сын нӕ къамис аргъ скӕна. Мӕнмӕ гӕсгӕ, абон цӕмӕдӕр гӕсгӕ гыццыл къуылымпы кӕны. Журналы куыстыл куы дзурӕм, уӕд ӕй мах хатӕм фылдӕр ӕрмӕгхъуаг кӕй у журнал литературон ӕрмӕгӕй, ног ӕрмӕгӕй, ног уддзӕфӕй. Ӕмӕ мӕ ныфс дарын, ацы конкурс ахъаз кӕй фӕуыдзӕн уыцы фарст алыг кӕнынӕн. Чи архайдзӕн уыдон цавӕр кары адӕм хъуамӕ уой? Ӕртӕ дихы акодтам картӕм гӕсгӕ, ӕртӕ категорийы, афтӕ зӕгъдзыстӕм. Сывӕллӕттӕ дӕр дзы кӕй архайдзысты, уый бӕлвырд у, уый уыди иумӕйаг хъуыды. Авд азӕй 15 азмӕ уый фыццаг категори у, 16 азӕй 35 азмӕ дыккаг категори, стӕй 36 азӕй уӕлӕмӕ уым нӕ дзы ӕвӕрӕм кар дарддӕр, кӕцы кар фӕнды дӕр уӕд, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр сӕ бон у архайын. Махер Магдуг журналы чи кусы, ууыл, зӕгъӕм, се ппӕтӕй карджындӕр цасыл цӕуы, кӕннод се ппӕтӕй кӕстӕр? Магдуджы? О. Магдуджы ӕппӕты хистӕр ныртӕккӕ у Гусалты Барис. Цӕуы йыл 81 азы. Арфӕ уын кӕнын. Стыр бузныг. Уый бирӕ азты кусы уыцы бынаты. Бирӕ азты махӕн куысты мидӕг у стыр, куыд ӕй зӕгъон, мӕнӕ нӕ ныфс, нӕ размӕ нӕ чи кӕны, чи нын амоны фӕндаг, куыд хъуамӕ уа, цы уа. Мах афтӕ зӕгъӕн ис, уым иуылдӕр ног кусджытӕ стӕм Барисӕй фӕстӕмӕ. Ӕмӕ кӕстӕр куыд фӕкӕны, афтӕ хистӕрмӕ хъусгӕйӕ размӕ. Журналы кӕй ӕрмӕджытӕ мыхуыр кӕнӕм, уыдонӕн дӕр сӕ кар алыхуызон у. Зӕгъӕм, Кцойты Астемыр уый у нӕ автортӕй иу ӕмӕ йыл цӕуы 91 азы. Стӕй ма йӕм иу диссаджы миниуӕг ис, журнал фыссы редакцийы уылты ӕмӕ йӕм ӕрбацӕуы алыхатт дӕр йӕхӕдӕг уыцы хӕрзконд бӕрзонд нӕлгоймаг ӕмӕ ахӕм мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, рухс ӕрбахӕссы йемӕ, уыцы райдзаст цӕсгом хорз хъуыдытимӕ ӕнӕмӕнг аныхас кӕнӕм, нӕ хъуыдытӕ кӕрӕдзийӕн фӕзӕгъӕм, цы номыр рацыди, уымӕй размӕ уый тыххӕй дӕр ӕмӕ уый тынг ахсджиаг хъуыддаг у. Ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы цӕры, йӕхӕдӕг ӕмбӕлццон? Дзӕуджыхъӕуы цӕры, уырдта ОЗТ-йы раз ӕмӕ нӕм къахӕй ссӕуы, къахӕй. Ахо, иуӕй-иу хатт ӕм афтӕ йӕ фӕдыл фӕкӕсын ӕмӕ мӕ хъуыдытыл бафтауы цы хъуыддаг, сӕйрагдӕр та редакцийы куы рацӕуы, уӕдӕй хатгай кӕсгӕ-кӕсын рацӕуы. Уый ӕхсызгон у. Тынг ӕхсызгон. Оксана, дӕумӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ зындуг дӕр нӕй зӕгъын, ома фыссынмӕ чиныг уадзыны цыдӕр зындзинӕдтӕ ййафы, уый тыххӕй мӕ техникон дуг у. Ӕмӕ ир дӕумӕ гӕсгӕ цавӕр мадзӕлттӕй хъӕуы спайда кӕнын, цӕмӕй уыцы хъуыддаджы уӕлдӕр къӕпхӕнтӕм схиза, зӕгъӕм, журнал дӕр цӕмӕй фылдӕр рафыссой адӕм, цавӕр мадзӕлттӕй хъӕуы пайда кӕнын дӕумӕ гӕсгӕ? Фылдӕр дзурын ӕви куыд цы хуызы? Ну, канд дзурынӕй хъуыддаг нӕ рӕзы, уый канд журналмӕ нӕ хауы, фӕлӕ цыфӕнды хъуыддаджы дӕр. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ раст загътай, интернеты фӕрӕзтӕ нӕ фылдӕр уырдӕм рахызтысты ӕмӕ кусын хъӕуы куыд гӕххӕттыл, мӕнӕ чиныджы хуыз, журналы хуызы йӕ уадзын, уыйбӕрц социалон хызӕгты дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ ма ӕнӕмӕнг, цӕмӕй рӕстӕгимӕ мах дӕр къахдзӕфтӕ кӕнӕм, уый тыххӕй ма хъӕуы мӕнӕ ахӕм конкурстӕ аразын. Ай уыдзӕни нӕ фыццаг ахӕм ахсджиаг къахдзӕф, мӕнмӕ гӕсгӕ конкурсы хуызы мӕнӕ нӕ Хуыцау рӕстмӕ фӕкӕнӕд, тынг ыл нӕ ныфсыл дарӕм ӕмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ бантысдзӕн, ӕнӕмӕнг хъуамӕ бантыса, ӕнӕ уымӕй гӕнӕн нӕй. Мӕнмӕ дӕр афтӕ кӕсы, уый цы фӕрӕзмӕ цы дӕтты ноджыдӕр нӕ, йӕ иннӕ сӕйраг миниуӕг та ма уый у, ӕмӕ бастдзинад. Ирон адӕмӕй чи цӕры, алы рӕтты уыдоны иу кӕй кӕндзӕни ацы хъуыддаг, ӕмӕ мын уый та уымӕй ноджы ӕхсызгондӕр у. Хуыцау зӕгъӕд, цӕмӕй йӕ кӕрон, йӕ кӕрон уыдзӕнис ноябры хатдзӕгтӕ скӕндзыстӕм ӕмӕ декабры райдайӕн мах афтӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ кадджын мадзалӕй сбӕрӕг кӕнӕм, чи зоны, ирон театры сценӕйыл дӕр ӕмӕ бӕрзонд сисӕм ирон литературӕйы кад, йӕ фарн ӕмӕ йӕм куы раттиккам ацы премитӕ, стӕй журналы фарсмӕ чи балӕууыдис, ӕз кӕй кой кӕнын, уый мӕ бамбардзынӕ, йӕ дзыппы бӕркад чи рахай кодта ацы хъуыддагӕн, уыдон дӕр ӕрцӕудзысты алы рӕттӕй ӕмӕ сӕ сӕхӕдӕг дӕр архайдзысты уыцы мадзал. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнг хъуамӕ уӕ къухы бафта, мӕнӕ дӕ цӕстынгасыл дӕр бӕрӕг у, афтӕ судзынц дӕ цӕстытӕ ӕмӕ бӕрӕг у, ацы адӕймаджы тынг цы фӕфӕнды, уый хъуамӕ йӕ къухы ӕнӕмӕнг бафта. Уымӕй дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, тынг рӕсугъд мадзал рауайдзӕн, тынг рӕсугъд куыд, куыд ӕрымысыдыстут, афтӕ уын уӕ къухы бафтдзӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ. Раст зӕгъыс, мӕн дӕр уый уырны, Алинӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ ирондзинад цыфӕнды хъуыддаджы дӕр, цы хъуыддаджы уа, уымӕн ӕвзӕр уӕвӕн нӕй. Уымӕн ӕмӕ дзы мах уынӕм нӕхи, нӕ фидӕн ӕмӕ нӕ ивгъуыд дӕр уыцы хъуыддӕгты, ӕмӕ нӕ хӕс у ёсы уаргъ хонын дӕр ӕй мӕ бон нӕу, фӕлӕ фарнӕй зӕгъдзынӕн, ёсы фарн дарддӕр хӕссын. Хуыцау зӕгъӕт ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр афтӕ куыд уа. Бузныг райсом нӕ студимӕ кӕй ӕрбацыдтӕ. Кӕд дӕ фӕнды, уӕд цалдӕр ныхасы дӕ бон у зӕгъын нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн ӕмӕ ацы мадзал фӕрцы дӕр зӕгъынмӕ сӕ курдиӕттӕ, кӕд сӕм ис исты курдиат, уӕд ӕрбахӕссын сӕ куыстытӕ, цӕмӕй уыдон дӕр бафӕлварой сӕхи. Стыр бузныг, Алинӕ, ӕнӕмӕнгдӕр мӕ фӕнды зӕгъын. Мӕн ӕппынӕдзухдӕр фӕфӕнды адӕмимӕ ныхас кӕнын, сӕ хъуыдытӕ дӕр сын базонын журналы тыххӕй. Ӕнхъӕлмӕ сӕм фӕкӕсын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ног журнал куы рауадзӕм, уӕд куыд сымбӕлдис нӕ кӕсӕгыл, нӕ? Цавӕр ӕнкъарӕнтӕ йӕм сӕвзӕрдис ӕмӕ тынг телефонӕй дӕр куы ӕрбадзурынц, уӕд сыл тынг ӕхсызгонӕй сӕмбӕлын. Мӕн та фӕнды сымахӕн бузныг зӕгъын, кӕй стут нӕ фарсмӕ, кӕй фыссут журнал Мах дуг. Ныртӕккӕ дӕр ма рафыссӕн ис мӕнӕ мӕйы кӕронмӕ ӕмӕ мӕ зӕрдӕ дарын, дарддӕр дӕр немӕ кӕй дзырдтой, уый. Ацы конкурсы архайджытӕм та сӕрмагондӕй ссидын нӕ фӕсивӕд, уӕлдайдӕр та райсут уӕ къухмӕ сис, рӕстӕг ис ныффыссынӕн ардыгӕй фӕззӕгмӕ фадат ис, ӕмӕ уӕ курын, цӕмӕй уӕ хъуыдыты баууӕндат гӕххӕттыл ӕмӕ сӕ фӕхӕццӕ кӕнат махмӕ. Бузныг. Дуг размӕ згъоры, йемӕ ивддзинӕдтӕ хӕсгӕйӕ. Уыимӕ рӕстӕджы фӕлмы аззайынц нӕ фыдӕлты хӕзнатӕ. Фӕлӕ се ппӕт нӕ, музейтӕ сты сӕ хъахъхъӕнджытӕ. Ацы бон та нымад у ӕппӕтдунеон музейты боныл. Цы хӕзнатӕ ӕмбӕхсынц нӕ республикӕйы музейтӕ, ууыл ныхас кӕндзыстӕм нӕ программӕйы фӕлгӕты. Уӕдӕ махӕн та абон нӕ сӕумӕрайсом студийы уазджытӕ сты Биганаты Зӕринӕ ӕмӕ Киситы Мария. Уӕ райсом хорз ын зӕгъын. Райсом хорз. Бузныг, абон кӕй саккаг кодтат нӕ студимӕ. Стӕй сӕрмагондӕй дӕу, Зӕринӕ, ацы бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Абон у ӕппӕтдунеон музейты профессионалон бӕрӕгбонмӕ дын зӕрдиагӕй арфӕ кӕнӕм абон. Бузныг, стыр бузныг. Ӕрцыдыстут сымах Алагиры районӕй. Уым ис ахӕм музей Зӕнджиаты Бабуйы номыл, нӕ? Ӕмӕ гъер фылдӕр куы фехъусиккам, кӕд скодтой уыцы музей, фылдӕр цавӕр дзаумӕттӕ ис музейы? Дзургӕйӕ уын сӕ рӕсугъд ӕвӕццӕгӕн нӕ радзурдзынӕн, фӕлӕ хъӕуы ӕрцӕуын ӕмӕ сӕ фенын нӕхи цӕстӕй. Ис нӕм бирӕ экспонаттӕ, кӕцытӕм цымыдисӕй фӕкӕсынц скъоладзаутӕ дӕр, ӕндӕр горӕттӕй дӕр нӕм ӕрцӕуынц ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуы нӕ музейы ахаст. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, раппӕлынц кусджытӕй дӕр, музейы ахастдзинӕдты тыххӕй дӕр. Уый тыххӕй мӕнӕ музейыл мах тынг архайӕм, цӕмӕй адӕмы адӕмӕн се рбацыд ӕхсызгонӕй-иу ацӕуой мах къӕсӕртӕй, ууыл тынг архайӕм мах. Ӕмӕ куыд ӕй бамбӕрстон, афтӕмӕй ӕрбахастай демӕ ӕрмӕг, уӕ музейы ӕвӕццӕгӕн цавӕр дзаумӕттӕ ис, уыдон нӕ? Ортӕ дӕ къухы сты мӕ. Нӕ бон у сӕ нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн равдисӕм. Фылдӕр хатт цавӕр дзаумӕттӕ дзы вӕййы музейы сымахмӕ? Ис нӕм рагон цухъатӕ, разгӕмттӕ, ӕрчъитӕ. Уыдон хорзӕй бавӕрдтам ӕмӕ дзӕбӕхӕй Ӕмӕ кӕй сты, уый дӕр зындгонд? Иууылдӕр нын сты фыст. Фыст сты, кӕй чи нын сӕ ӕрбахаста, кӕцӕй нӕм сты. Дардыл куы нӕ дзурон, уӕддӕр йӕ зӕгъон, ацы музей, мах музей хӕссы Зӕнджиаты Бабуйы ном. Ӕмӕ Зӕнджиаты Бабуйы тыххӕй ис бирӕ дзурӕн, фӕлӕ нӕ уавӕртӕ гыццыл ӕндӕрхуызон сты. Зӕнджиаты Бабуйы фӕрцы ис ӕртӕккӕ Лагеры районы музей. Ӕмӕ цӕмӕй уыцы музей куса, уый тыххӕй бирӕ фӕархайдта Бабу. Куы рцыди Уӕрӕсейы ахуыр фӕци, ӕмӕ Алагиры Свято-Вознесенский собор кӕй хонынц, уым йӕхи хъарумӕ амалӕй скодта музей. Хъӕуты зылдис ӕмӕ кӕмдӕриддӕр цыдӕриддӕр-иу йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди рагон дзаумайӕ, уыдоныл-иу архайдта, кӕй йӕхи ӕхцайыл ӕлхӕдта, кӕй йын лӕвар кодтой, уыдон хаста музеймӕ. Мӕ уый фӕрцы абон махӕн нӕ коллекцитӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц еуӕдӕй фӕстӕмӕ. Ма афтӕ загътай, нӕ дуджы дзаумӕттӕ дӕр дзы ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уӕхӕдӕг басидут адӕммӕ, ома ӕрбахӕссут исты ӕви сӕхи гъдауӕй ӕрбацӕуынц музеймӕ? Ис ахӕмтӕ, кӕцытӕ сӕхи гъдауӕй ӕрбахӕссынц. Уыдис нӕм ахӕм хабар дӕр мӕнӕ йе рӕджы ӕрыгон лӕппу мӕнӕм ӕрбахаста рӕхыс металлы кусы. Мадам мӕм ӕй чидӕр ӕрбахаста рауӕй йӕ кодта. Мадам ӕй мӕ цӕст нӕ бауарзта, цӕмӕй йӕ ауӕй кӕнон. Мадам мӕ фӕнды, кӕд дам гӕнӕн ис, уӕд дам ӕй музейы мӕхи номыл ныууадзон. Мах хсызгонӕй уыцы рӕхыс райстам, мӕ нӕм фӕкастис тынг диссаг, ӕрыгон лӕппумӕ ахӕм хъуыддӕгтыл ахъуыды кодта. Ӕмӕ мӕнӕ нӕ кӕстӕр, абон нӕ студийы уазӕг чи у, уый та, ӕвӕццӕгӕн, хуымӕтӕг не рбацыд абон нӕ студимӕ. Нӕ раргом ма куыдӕй зон, афтӕмӕй йӕ хистӕртӕ, йӕ мад кусы музейы кусӕг. Мария схъомыл и мах музейы. Уый тыххӕй мӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ архайы зарыныл дӕр, кафгӕ дӕр кӕны, заргӕ дӕр кӕны, йӕ мад кусы мах музейы. Ӕмӕ йӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы къуымтӕ, мах музейы къуымты арӕх чи вӕййы, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, сӕ зӕрдӕйы бауадзынц ирон фарн. Ӕмӕ уыцы фарн ӕртӕккӕ айтынг кодта эстрадӕйыл. Заргӕ дӕр кӕны Мария. Йӕхӕдӕг дӕр зӕгъут, нӕ, куыд зӕгъыс, Зӕринӕ? Мария, абон дӕ афтӕ нӕ ныууадздзыстӕм, уӕддӕр цалдӕр ныхасы хъуамӕ зӕгъай. Фыццаджыдӕр, зӕгъ-ма мын, ды райсом куыд райдайыс, ды цавӕрдӕр зарӕгӕй? Мӕ райсом райдайы скъоламӕ ацӕуын, уый фӕстӕ райдайын зарын, фӕлӕ бирӕ фӕзарын. Бирӕ зарыс, нӕ? Бирӕ зарын уарзыс. Ӕмӕ зӕгъ-ма мын, ды та сомбоны куыд хъуыды кӕныс, цавӕр дӕсныйад райсдзынӕ? Чи хъуамӕ уай? Уыйыл ма нӕма ахъуыды кодтон, фӕлӕ ӕз уарзын ахуыргӕнӕджы куыст ӕмӕ заргӕ дӕр кӕнын мӕ фӕнды зарӕггӕнӕджы ахуыргӕнӕг Цӕмӕй ахуыр кӕнай зарын адӕмы, нӕ? Ӕмӕ ис гӕнӕн, ӕмӕ куыддӕр ды суай ахуыргӕнӕг, афтӕ дӕм Беро Сталин ӕрбацӕудзӕн, ӕмӕ цалдӕр ныхасы йын зӕгъдзӕн, ӕмӕ ӕз дӕр рӕсугъд зарын райдайдзынӕн, куыд зӕгъыс. Уӕдӕ мын йӕ рис тынг хорз лымӕн Мария, ӕмӕ тагъд рӕстӕджы мӕнмӕ гӕсгӕ мӕ бон уыдзӕн ӕрбацӕуын ӕмӕ зӕгъын, ӕмӕ Мария мӕн дӕр ацахуыр кӕна. Ӕмӕ ды хъуыды кӕныс бынтон чысылӕй музеймӕ куыд ӕрбацыдтӕ, уый? Арӕх-иу уыдтӕ музейы? О. Де мкъласонтимӕ дӕр ӕрбацӕут музеймӕ? Арӕх ӕрбацӕуын. Зӕринӕ, цас ахсджиаг у дӕумӕ гӕсгӕ кӕстӕртӕн ахӕм музейтӕ ӕмӕ цӕмӕй цӕуой скъоладзаутӕ? Уымӕ гӕсгӕ йӕ сывӕллоны раст фӕндагыл сӕвӕрынмӕ чи фӕхъавы, уыцы ныййарӕг фыццаджыдӕр ахъуыды кӕны, нӕ фыдӕлтӕ куыд цардысты, цы куыстой, куыд архайдтой, мӕ сӕ фӕстӕ цы ныууагътой, цы фӕд ныууагътой сӕ фӕдыл. Мӕ алчидӕр хъуамӕ йӕ кӕстӕры фтауа, цӕмӕй хорз хъуыддӕгтыл ахуыр кӕна. Мӕ мах музейы та ӕвзӕр хъуыддаг чи скӕна, ахӕмы къам ничи сӕвӕрдзӕн, ӕрмӕстдӕр нӕм ис йӕ фӕстӕ рӕсугъд фӕд чи ныууагъта, ахӕм адӕмы къамтӕ ӕмӕ уыдоны ном вӕрд. Се ппӕтӕй цымыдисагдӕр дзаума уӕ музейы цы у дӕумӕ гӕсгӕ? Куы зӕгъон, уӕд зӕгъдзынӕн, ӕвӕццӕгӕн, мӕнг ныхас, уый тыххӕй мӕ сӕ алкӕцы дзаумайӕн дӕр ис йӕхи аргъ. Алы адӕймагӕн дӕр йӕхи хъуыдымӕ гӕсгӕ кӕцыдӕр дзаума вӕййы зынаргъдӕр. Уый тыххӕй дзы иу дӕр нӕ фӕхъыг кӕндзынӕн. Нӕ музей кусы ӕрмӕстдӕр экспонаттӕ дарыныл не стӕм, фӕлӕ ма скӕнӕм мероприятитӕ дӕр. Музейы цавӕр мадзӕлттӕй спайда кӕнут, цӕмӕй адӕмы кӕрӕдзимӕ фылдӕр бӕттат, цӕмӕй уӕ музеймӕ фылдӕр цӕуат? Ахӕм исты хабӕрттӕ вӕййы уӕ музейы? Мах архайӕм, цӕмӕй арӕхдӕр нӕм фӕсивӕд цӕуой. Арӕх нӕм вӕййы выставкӕтӕ, зындгонд художниктӕ, нывгӕнджытӕ, къухӕй дӕсны чи у, хиконд дзаумӕттӕ кӕнынмӕ, уыдоны выставкӕтӕ дӕр нӕм арӕх вӕййы. Мӕ фӕсивӕд ӕрбахонӕм, цӕмӕй уыной, цӕмӕй цӕмӕ хъӕуы тырнын царды, цӕуыл хъӕуы архайын ӕмӕ рӕсугъддӕр цы у царды скӕнын, уыцы хъуыддӕгтыл цӕмӕй архайой, ууыл. Мария, зӕгъӕм, ды исты зындгонд адӕймаг сты, нӕ? Зарӕггӕнӕг, зарӕггӕнджыты ахуыргӕнӕг зындгонд. Ӕмӕ дын ахӕм фадат ис, ӕмӕ иу музей скӕнай. Гъер цавӕр музей скӕнис ды дӕумӕ гӕсгӕ? Ӕз скодтаин музей куклаты. Ӕмӕ дзы цавӕр куклаты равӕрдтаис? Дӕ уарзондӕр ӕви дӕ сыхаг чызгмӕ цавӕр федтай, ахӕмтӕ? Мӕ сыхагмӕ дӕр федтон, мӕ хиуӕттӕ дӕр. Зӕринӕ, ды та искуы хъуыды кодтай, зӕгъӕм, гыццыл куы уыдтӕ, гыццыл чызг уӕд, ахӕм музей скодтай ныр царды? Нӕ хъуыды кодтай? Хъуыды кодтон. Цӕуынӕ фӕндит мӕ алы мыггаг дӕр. Уый мӕхи хъуыдытӕ сты. Йӕхи хӕдзары гыццыл музейгонд бынат иу куы уаид ӕмӕ йӕ мыггаджы, йӕ бинонты фарн кӕм зына, ахӕм бынат ӕви музей дӕр ӕй схонӕн ис, цӕмӕй мыггаджы фарн дзы бӕрӕг уа. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг рӕсугъд хъуыды у ӕмӕ ахӕм хъуыды куы бантыса, уӕд уый тынг рӕсугъд рауайдзӕн йӕ хӕдзар мидӕг музей скӕнын, йӕ бинонты, йӕ мыггаджы музей, нӕ? Ӕмӕ цӕмӕй кӕстӕртӕ дӕр уыной ӕмӕ кӕрӕдзиуыл сӕ бӕтта уыцы хъуыддаг. Бузныг уын зӕгъын, райсом махмӕ кӕй ӕрбацыдыстут. Мӕнмӕ гӕсгӕ раст нӕ уыдзӕн, мах Марияйы куы ауадзӕм ӕмӕ нын иу зарӕг куы нӕ акӕна райсомӕй. Куыд зӕгъыс, Мария? Хорз. Акӕндзынӕ иу зарӕг? Акӕндз. Уӕдӕ дӕуӕн зӕгъын, Зӕринӕ, стыр бузныг. Нӕ телеуынадмӕ кӕстӕн дӕр уӕ бон у цалдӕр ныхас зӕгъын. А райсом, райсом арфӕтӕ кӕд фӕнды, уӕд мах та дарддӕр байхъусдзыстӕм Мариямӕ. Стыр бузныг уын, абон нӕ кӕй фӕхуыдтат уӕ студимӕ. Фӕнды нӕ нӕхи номӕй та сымах фӕхонын мах музеймӕ. Дзургӕйӕ бынтон рӕсугъд чи зоны мӕ нӕ радзырдтам, фӕлӕ нӕ музей у тынг аив ӕмӕ рӕсугъд ӕмӕ уӕ хонӕм махмӕ. Бузныг. Ирон фӕрныг чызг Хуыцауы арфӕ Ирыстонӕн ӕрхаста. Чырысти дӕр ын йӕ уӕздандзинад хуры рухсимӕ барста. Нӕ Иры бӕсты ӕрвон цырагъау ӕрттивынц адон дардмӕ. Ирон уӕздан чызг зӕрдӕйы хорзӕх хӕссы лӕварӕн цардмӕ. Ӕмӕ йӕ тавы урсриу бӕлонау ӕппӕт фӕрныг бӕстӕтыл. Йӕ фӕндыры цагъд, йӕ аив зарӕг ӕнӕдзӕвы рухс зӕрдӕтыл. Иры чызджытӕ, хуры хъӕбултӕ, ӕрбамбырд ма уӕм иумӕ. Уадз мӕ хъуыса нӕ Иры зарӕг бӕрзонд цӕхӕр риумӕ. Уадз мӕ бон Иры бӕстӕйыл заринаг стон ыскӕна. Ӕппӕт дунейыл нӕ царды тӕмӕн бӕрзонд хурау куыд зына. Бӕрзонд хӕхбӕсти задалишки не зӕдти рохс бунати Ку бацудӕнцӕ аланти гъӕутӕ ӕзнаги пелон арти. Ӕрӕмбурд кодта Дигори нана уотарст мӕгур седзӕрти. Ӕма цӕхаста ӕгъар хъӕбеси ӕносон хуӕнхти царди. Не заруй нора на рохс Иристонбӕл рӕсог кизгути зар. Нанай арфӕн ба нӕ фӕрнуг бӕстӕ кадгин ӕма хъазар. Ири кизгуттӕ, хори хъӕболтӕ, ӕрбамбурд уӕн мах еумӕ. Уазали хуца, Ири фӕрнуг зарт, бӕрзонд цӕхӕр вереума. Уадзӕмӕ бонӕ Ири бӕсти фарни ӕхстон ӕскӕна. Ӕгас дуйнебӕл нӕ царди тӕмӕн бӕрзонд хорау куд зина. Хуссар Ирӕн йӕ хуры тынтӕ фӕтӕн мигътӕ комбӕрзтой. Куыддӕр цытджын сӕрӕн чызджытӕ цырагъауад сыгъдысты. Ног дуджы рухсмӕ царды тырыса абон бӕрзонддӕр систой. Уыцы амонды хистӕр арфӕмӕ куыд бӕлгӕйӕ цыдысты. Ныфджынӕй абон хуссайраг хъал чызг йӕ рухс фидӕныл зары. Дыууӕ Иры хсӕн йӕ зӕрдӕйы хъӕр Иры адӕмыл уары. Иры чызджытӕ, хуры хъӕбултӕ, ӕрбамбырд ма уӕм иумӕ. Уадз ӕмӕ хъуыса нӕ Иры зарӕг бӕрзонд цӕхӕр риумӕ. Уадз ӕмӕ абон Иры бӕстӕйыл зӕринаг стон скӕна. Ӕппӕт дунейы нӕ царды тӕмӕн бӕрзонд хурау куыд зына. Иры чызджытӕ, хуры хъӕбултӕ, ӕрбамбырд ма уӕм иумӕ. Уадз ӕмӕ хъуыса нӕ Иры зарӕг бӕрзонд цӕхӕр риумӕ. Уадз ӕмӕ абон Иры бӕстӕйы зӕринаг стон скӕна. Ӕппӕт дунейы нӕ царды тӕмӕн бӕрзонд хурау куыд зына. Иры чызджытӕ, хуры хъӕбултӕ, ӕрбамбырд ма уӕм иумӕ. Иры чызджытӕ, хуры хъӕбултӕ, ӕрбамбырд ма уӕм иумӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, уӕдӕ махӕн та нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ уӕ алы райсом дӕр ӕнӕнизӕй, нымастӕй уӕ уарзон адӕмимӕ ӕрвитут.